Algunas raíces verbales de la mexicanidad. Resulta por demás curioso que los elementos que consideramos fundamentales en la construcción de la mexicanidad tengan varias posturas en cuanto a su origen etimológico. México, Guadalupe, mariachi, charro, tequila, y no se diga de un verbo que conjugamos todos los mexicanos en momentos de ofuscación para ofender, lastimar o ser contundentes. Para el verbo no diré nada, pues ya lo indagaron de manera extraordinaria Alfonso Reyes en un ensayo que publicó por 1908. Octavio Paz en su libro El laberinto de la soledad, publicado en 1950. Y Roger Bartra en La jaula de la melancolía. Es más, hasta existe un diccionario para este verbo explosivo, el chingolés. La palabra México nos resulta muy familiar. La escuchamos y la repetimos infinidad de veces por múltiples razones. Sin embargo, entre los sesudos el sustantivo ha causado muchas polémicas desde hace casi 500 años. De acuerdo a Gutiérrez Tibón, en su libro Historia del nombre y la fundación de México, se han producido más de 70 posibilidades o propuestas del origen del vocablo México. Entre los más llamativos e intrépidos aparece el que propusieron en diferentes momentos Fray Servando Teresa de Mier, Benmú, Orozco Iberra y Martín del Castillo, Meshi y Mexi, es decir, Mesías, el ungido, Cristo. Algunos nahuatlatos, como Fray Bernardino de Sahagún, consideran que México se deriva de los términos me, metl, agave, y xi, xitli, liebre o conejo, y co, pues es la desidencia que significa lugar. Por lo tanto, México significa conejo de maguey. 20 estudiosos del tema han argumentado que México proviene de metl, agave, y xitli, ombligo. Por lo tanto, significa en castellano ombligo de maguey. Sin embargo, 15 grandes filólogos están convencidos que la palabra se origina de memestli, luna, y xitli, ombligo. Por lo tanto, México se traducirá al castellano como los hijos de la luna. Habrá que recordar que en el mundo esotérico y astronómico de los aztecas, la luna era Tezcatlipoca, el espejo que humea, el dios celestial de la guerra, el otro yo de Quetzalcóatl, y al mismo tiempo era una advocación o proyección de Cihuacóatl, el yo femenino de Quetzalcóatl, madre protectora de México Tenochtitlan. De una u otra manera, estas dos acepciones, la de ser hijos del maguey o ser el ombligo de la luna, nos unen a orígenes divinos, ya que el maguey, y al ser considerado una planta sagrada, contaba con varias deidades que lo representaban, entre ellas Mayahuel. Dicen los lingüistas e historiadores que la palabra Guadalupe proviene de las voces árabes Guadalupe, que traducido al cristiano quiere decir junto al río escondido, que esta palabra surgió en la Baja Edad Media en Extremadura, España, en un pueblito que se encuentra en la Sierra de Villuercas. En aquellos tiempos, toda esta parte se encontraba bajo el dominio árabe. Por ende, el culto católico se tenía que realizar a escondidas, en catacumbas o en lugares inaccesibles. La leyenda cuenta que un 8 de septiembre de 1322, en aquellos lugares, se le apareció al pastorcillo Gil Cordero la Virgen María, llamada después de Guadalupe, por el villorrio así llamado, a quien le pidió fuese con el abad y le dijese que ella quería allí un santuario. Santuario que se construyó y se convirtió al paso de los siglos en un lugar de peregrinaje obligado. Virgen Morena, que fue utilizada como instrumento junto con Santo Santiago en la Reconquista española. Dicen los franciscanos,
orden religiosa que desde 1908 custodia el santuario, nombrado desde 1993 por la UNESCO Patrimonio de la Humanidad y al que un servidor ha ido infinidad de veces, que para ellos no hay duda alguna, Guadalupe proviene de las voces árabes antes mencionadas y que la Virgen recibió el nombre del pueblo allí establecido siglos antes de su mítica aparición. Aquí en México, donde el culto a la guadalupana ha cobrado tintes identitarios y nacionalistas, argumenta Jacques Lafayette en su libro Quetzalcóatl y Guadalupe que, sobre todo, la Iglesia Católica considera que la palabra surgió de Coatzacoalcos, una divinidad azteca a quien se le rendía culto en el Tepeyac y quien era una advocación de Tonantzin Iztapalotl, nuestra Madre Morena, que al escuchar los primeros franciscanos la palabra, creyeron estar oyendo Guadalupe, postura que de una u otra manera pretende reivindicar a la Virgen Morena de México y separarla de la Virgen Morena de España. Otros estudiosos creen que Guadalupe proviene de la voz árabe Guad, río, y del latín lupus, o sea, el río del lobo o de lobos. Lo cierto es que muchas de las palabras que son base para la vida social y cultural de nuestro pueblo tienen orígenes difusos y por ende muy polémicos. Algo semejante a lo anterior esbozado ocurre con los términos mariachi, charro, tapatío, chilango y otras curiosidades de nuestro silabario, que, si ustedes me lo permiten, vamos a intentar descuajaringar en otras emisiones. Nos escuchamos.